Ob tug no muab mus toj nqeeb lawm. Muab mus toj nqeeb lawm ob tug no na. Yog xub mus nyob nrad. Tawv li tawv na, koj xav tias yav nrad ntsis nrad tawv tawv. Xub mus lawm na. Koj npis nram ntsis tawv yog. Ob tug no muab mus peb noj na. Laib xov tub tuam hem mus peb saib. Yawg Looj tau dab tuaj sab nrad tuaj hem mus na. Yawg sab nrad tuaj hem mus no. Looj ntsej muag tab sis ntawd. Ho kuv ces npaj qe kauv txhais ib yam lawv hais xwb na. Ho ib tug tab tom lwm thaub tub Xyooj ncej puab ntawd na. Tub Xyooj txhob siv lauj koj. Tub Xyooj lauj poob hauv. Maj mam nqa thiab tsis daig os, tsam daig tu tas os. Nqa txhob dhia, koj dhia ib pliag poob tas pem peb ntshe tsis laib. Txhob khiav, txhob khiav ho maj mam xwb ho. Txhob khiav na, ob lem. Cov no muab tu tas twb hais txhob khiav. Ob lem los thiab lawm. Tso tom no ces xyov mus ua twg tas li. Muab zib ua poob los xyov yog twg tas li lawm. Zib ntau tas tas zib nrog nrog lawm. No tau kiag lawm. Zib ntau tiag tiag. Thoob loj saum no yog zib tag nrho lawm. Peb nqa mus noj su nram hauv paus ntoo no no, mus muab caum dhia ceev dhau ces tsis pom li. Hnub no peb tuaj luaj teb, luaj teb tau, luaj teb tau, tej zaum ib pliag tas su ces tas qhov tom no ces ib tsam seb puas laib mus tsev na. Luaj tau ob hnub los na. Tshav ntuj nrig xwb, kho siab zim thiab na. Nco peb tus me, koj niam me thaub zais plab kawg li os. Tuaj luaj teb tshav kub no mas xav kom peb tus me thaub nyob rau ib sab xwb. Cov no cov zib lawm, muab tso tais. Kom maj mam nqa tub li thiab tsis ntawd nkawd muab nkawd xa ceev ceev nas tej yam twg mas tsis pom. No neb tuaj teb puas sab? Sab los? Koj ne muab mus zoo cas xwb? Tsis ua cas li, nqhis tas tas. Yog. Ntxim qab tiag. Qab tas, nej twg nyob ze tuaj nrog peb noj. Ntawd na, sib ntsib no xwb, nqhis zib mus dhau ces noj qhov zib mus rau na. Mas sib ntsib rau na.